Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga. Rau, shadang jangmaw Shaingde la kaw na hti shana sa wa na ga ai. Sha ni hpe gaw ahkyak n la ging ai nga nna HRW hpung kawn tsun da ai. Myen hpyen dap gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti tingnyang up u sa, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi ning shani, Jinghpaw Wunpawng Hkristan lup ting lup ra, Jaw Bum kaw makoi maya na matu, shi a hkum tsawm ai mang gaw, Myitkyina kaw du nga sai re hpe chye lu ai. Du kaba Mali Zup Zau Mai gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung hpe gawde hpang ai, Seven Star kaw shanglawm lai wa sai rai nna, ningbaw kaba u sa, du kaba Maran Brang Seng n nga mat ai hpang kaw nna, KIO tingnyang up magam lit hte, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, dap awn daju magam lit hpe, 2009 shata praw 8 ya shani kaw nna, 2001 February 20 ya shani du hkra, magam gun lai wa sai. American makawp maga Dingda Korea kaw du nga ai shiga. Dingda Korea mungdan gaw ai lam gaw, Dingdung Korea a jahte Korea gumsam magam Moon Jae-in gawn, gan makawp maga hkringmang Jim Mattis hte hkrum ai ten, hkrum ai shi sang lang hpawng hta, Dingdung Korea a myi sai laknak nsi Jim Mattis gaw Dingda Korea makawp Korea mungdan de lahkawng ya na ai hkrun lam hku nna du nga ai lam kaw du nga ai nga nna Trump tsun ai shiga, American mungdan kata sawng dik ai manghkang re hte gamja lam hpe grai ahtu hkra shangun ai re nga nna matsun da chyalu re nga nna Donald Trump tsun da ai. Trump gaw October 26 ya shani ndau laika langai shapraw dat ai re. Ndai American mungdan hta manghkang law law byin nga ai re majaw, asuya kaw nna ja ja ninghkap ra ai lam Trump tsun ai hpe shi sawk ni tang madun da ma ai. Nambat langai lang masha mu ai lam kaw gawt ai lam galaw ai re. Jin n-gun hte hkinghkum mi mai 210 chyang shadang hte gawt ai. Ya chyam ai lam gaw, hpungtang hpaji ninghkring ni a kamhpa lam